Laithangnai salnwi saltham swkang social media o kaisa koktwma awaimung wngmani no rwgwi tangsalo kaisa kokthum panda khlaijakha, manjakha Banik Organization Committee ni adongrok. Asalni kokthum panda khlaijakmani wngkha laithangnai salnwi saltham swkang social media o kaisa koktwma awaimung wngmani Khowai Padma Bilo Kumari Modoti Rupasri Banik wngmani abo Jandi Munda thwngwi rang ajinani hwnwi. A koktwmano khwnawi Banik Organization Committee ni adongrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. A Banik Jandi Munda thwngwi rang ajinani ya choba khlaiwi thwinai sengkrak khorokthamno muito khlaimani salsi hwnwi kokthum panda khlaiwi swrai swrai khe sawi khwna rwkha Banik Organization Committee ni adongrok. Lai thangnai 28 March 2025, chini je Kumari Modoti Rupasri terno twiwi kichusa mannokonno bekti bini khuktwi chwng khnakha tei nukkha. Chini Kumari Modoti tero je omo hai hamya kok ongkhormani tei sate sate aro mention khlaijak tongo je o melani uddesho Jandi Munda mwthwngwi kisu songkhok borok rang orjon khlainani hinwi je chwng social media o nukmani, abono twino chwng lukurokni bwskango srai srai saimaninani bagwi chwng tini press meet ma khaikha. Chwng saimano chino Kumari Modoti Rupasri ter taklai bisi bai 77 bosor romwi khlaijak tongo. Hinkhe abo chwng belai kheno uansuk thai, o 77 bosor khlai thani o, o melani je uddesho, abo ki sudu Jandi Munda mwthwngwi rang orjon khaina da, naki chini Kumari Modoti Rupasri bukhuk khoroktham borokno muitu khlaiwi, mukumu khlaiwi chwng borokno borom rimani da, abono chwng uansuk thai. Chini lukurok abo saiman thai. Hinkhe chwng jehetu mela committee oro chwng organize khlai tongo, chini joto local protibesi oro amchaini joto lukurok bai khai chwng o mela khlai thani o jodino kisu songkhok borok o mela no twiwi hamya kok khnakha hinkhe chini kaisa abo khao belai kheno kha nangmani kok kwlaio. Boni bagwi je lukurok saimanthung srai srai je o mela organize khlainairokni main uddesho aro Jandi Munda mwthwngwi rang orjon khlainani hinmani abo lukurok saimanani wngthung, chini uddesho khe abo da na abo ya. Hinkhe o kokno srai srai lukurok saimanthung hwnwino tini chwng joto norokno hwnwi press meet khlaijakha. Hinkhe tei kaisa kok wngkha hinkhe mela to chwng organize khlaiwi tongo, jehetu a khlai thani o chini melani area to kwbangma belai jaga kotorma, aroni bisingo public rok ayangni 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 kwbangma phaiwi bising basang ba hakchalo tamo wngwi tong, tamo sok tong, abo to chwng aswk sai manya. Plus chwng bai bo borok kunu omo hai kok salaimung kwrwi ba salaijak kwrwi je omo hai jua jinis rokno chwng oro allow khainani amtwi hai chini committee ni torof hoite kunu omo hai kwrwi. Jodi aro public borok rok phaiya koi aro khela da khai tong, tamo khai tong, o bepar no twi to chwng saibo maya, abono lukurok srai srai saiman nangthung je chini mela committee no twi je aro rang orjon khlainani hinwi satani o abo jahate oro chini je organizer rok ni bai kunu aro yak kwrwi abono chwng lukurokno srai srai saimani na naio, aswkno hambai. Aswkni bisingo tei kaisa kok tongo, jehetu chini o mela area ni bisingo to abo kunu cholijak ya, ba chwng kunu abono allow khlaijak ya. Tabuk mela area ni phataro ba chini mela bai onek hakchalo lukurok tamo wng tong, tamo sok tong, abole chwng saimanliya. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.